Victory. Ganyan, Victory. Tyron. Tyron. Ni Tyron kahit makaawat na ito yan. Mamapapay kapilyan eh. Tyron. Okay, Eugene, magtiggaman timin sa akin para ta anak mo. Mamisal at birthday ti anak. So, 3 years nang tumanay. Anak, nagsingsipot ka. Birthday, I love you. Oh, amen. Praise God. Okay, dapat sa kita Eugene, or ababa, kim na impusyon yung bagana para kay ikan ng anak. Kapag damit kim ni Lola na, Lola, nagagig. Nanang Shirley, muntik ka kami message mo kim niya ko. Lola. Yati ba gano'n ko? Pwede mo nga ulang. Pagyaman ang kinapo, tanasulungat lang dati ako. Kauri ako ni Nana. Happy birthday na ko. Ayun. Thank you. Thank you kay Ninang. Thank you po nang thank you. Okay. Inang tawag na inang. Thank you, Mami. Thank you, Mami. Kanano, okay? Adi Lola lang ang iti kartong na family. Ito Lola na tao. Adi iti kusina. Okay. O, tatang Roden, kakasab. Mapantayon iti... Mapantayon kay Panay Kararag kini Tyron. Kaya dawatig man nga... amin tayo kapsat ang lasak tagkararag. Ingat tayo man tinagawan ni Mayo. Kuna ni Apo Dios, si Santiago chapter 5 verse 16. Tikararag kitaw na linteg, epektibo kin man nakabalin. Kuna na. Dawatik amin tayo. Idala na tayo ti Apo, tulungan na tayo, itintay pa na yung kararag at deklara tayo para kindi Tyron. Kararag tayo. Amami nilangitan. Yaman kami o God, itinted kinipay mo Apo, na napintas nga tiyempo ng panawen. Yaman kami, ti kinimbag mo, ti pamilya, ti Cardona, family, iti Kabanit, iti biyag ni Eugene, kastanit ki ni Sister Regina, na naman pa, iti Balaso taaw, Apo, amok in pa-check, Lord, matiday tingal daw, agyam-yaman kan ka, agar kararag kan ka, ikan tanok na ka, amin, saan mo nga binabayan ni Eugene, kastamit Apo, kini Tyron, kabayatan, ti kawan na ditoy, tadagi Singapore Apo, kiligyaman kami, dagi tinaanos, nga lola na, kita na, Lord, dagi tagayayat, kini Tyron, agyaman kami, nga orin ni Domingo, makmapan iti kapili Apo, tangamin, iti kinasirib Apo, ti panagbutengan ka, isuday ito di pangrubyan ti kinasirib, kaya tingubing, kunwem Apo ti panagbutengan ka, kinasirib Apo, agbalingan na simpet nga anak, kaya sa ganam kini Tyron, itinapintas ng masakbayan na, ideklarami, nga tinanam di Jeremiah 20:11, for I know the plans I have for you, plans not to harm you, plans to prosper you, plans to give you hope and future. Agyaman kami, itinaranyag, narimat ken napintas ng masakbayan ng agururay para kini Tyron, kadawatin ni Apo, iya tayong sudang sa kapamilyaan, family ti Cardona ken family Apo ti Kabanit, iti niya mga pegdat, iti niya mga saksakit, ken pure kada aming at dati dati gundaway o God, may sa Apo, iti ganwat ning, may kami maki-birthday, may kami Apo makipagrambak, iti kinaimbag mo Apo, iti dati nga pamilya, iti Cardona ken pamilya Apo ti Kabanit o God. Lord, we declare favor upon favor, blessing upon blessing, miracle upon miracles para kini Tyron, dagiti naganak na ken dagiti aming nakadduami, iti daytoy ngaldaw. Ibinagan iti Ama, iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tyron! Happy birthday, Tyron! Okay, dumakin tayo ulit. Manot tayo man, how old are you? Ilang taon ka na? Yan, okay, may ibig sabihin yan. Victory. 2, victory. Balay yung titad niya po para kay Tyron.
Kitagpalakpak teman iti maminduwa. Ready, go! 1, 2! Ay, ano ko lang pa? Para si Atidyo na palagkiyab ni Tyron. Okay, mabalin tayo. Eugene, ikarang natin makanin. Sige, sige, mag-blow muna. Tyron, nagkita kaya mo, no, dumakil ka malay. Engineer, Mistro, sige, blow. Paling engineer ka ata, engineer. Very good. Okay, kailangan ngayon. Lord, iti apo ti Wagas, iti Panagyaman, iti Cardona, Kamalich family, tibiyag ni Eugene, tibiyag apo ni Regina, iti kinimbag mo, tibiyag dalin pamilyada, binisinam dali iti apo nga taraon, manisagana, nagpaikired mi, kintigsami, kintigining na pisikalan, binisinam apo dali iti nang isagana, nangipaay, kaya muray pa dali taglakam, gawatin mi apo nga agsasarno nga bendisyon tipay mo apo ti family ti Cardona ken family ti Cabanit ken Kristo apo mi dawatin mi ati ito. Amen. Ang sa nga kanta, Happy birthday to you.